Бауман лицей пелен ньога-влакын школышт пашам ышта. Тудым почаш тиде микрорайонышто илыше ача-ава-влак темленыт. Эн изи йоча-влакын школышкышт кызыт 3 гыч 6 ияш марте икшыве-влак коштыт. Школын пашаже, икымше лектышыже да тудын ончыкылык планже нерген мемнан сюжет. Арняште кок гана вӱргечын да кугарнян йочасад гыч икшывым налмеке, ача-ава-влак Бауман лицей пеленсе йоча сымыктыш школышко вашкат. Малышкина школа отделенийым тыште ик ий ончыч эксперимент семын гына почыныт. Идалык жапыште тудо шке пашажым сулен. Каласыман, Бауман лицейышке тунемаш пураш шонышо кажне икшыве школ деч ончыч посна курсым эртышаш. Тушто тӱҥ шотышто возаш, лудаш, шотлаш, логикым вияҥдаш туныктат гын, Малышкина школа отделенийыште йочам эстетика могырым шуарымашлан путырак кугу тӱткышым ойырат. Кым направлений в основном тидӹ музыкальный, художественный и хореографий тонтамтат. И цилӓ отделеништӹжӹ улы эче сценическое искусство предмет улы, и хореографим пиш яратат. Наша студия «Домисойка» вас всех приветствует. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Занятийым изи йоча-влак дене эртарат. Сандене тыште тӱҥжӧ нуным кумылаҥдаш да модмо семын туныкташ. Педагог-влак тидым устан ыштат, вет нунын опытышт да паша стажышт кугу. Музыкальный отделенийын программыштыже нотный грамотым туныктымаш, мурымаш, музыкальный слухым вияҥдымаш. Йоча-влакын эсогыл шке хорыштат уло. Кумылан-влак семӱзгарым, блокфлейтым, фортепианом, баяным шоктен кертыт. Художественный пӧлкаште тӱҥ верым сӱретлымаш налеш. Хореографий ритмика гыч тӱҥалын вокал ансамбль марте авалта. Каласыман, ийготым шотышко налын, ӱдыр-рвезе-влакым посна группылаш чумыреныт. Тиде 3-4 да 5-6 ияш-влаклан. Ик занятий 25 минут шуйна. Йоча ынже нойо манын, кажне гана нунылан кок занятийым эртарат. Икымше ийын тышке 30 йоча коштын гын, тачысе кечын нунын чотышт кок пачаш кушкын. Но Малышкина школа отделенийым вуйлатышын мутшо почеш йодмаш-влак кызытат пурат. Икымше занятийлаште ача-ава-влак икшывышт дене пырля лийын кертыт. Вет южо йоча вашталтышлан, коллективлан, у еҥ-влаклан нелын тунемеш. Ольга Шерстнева, Катя ден Настя ӱдыржӧ-влакым тышке 4-мше гана веле конден. Нуно Медведево посёлкышто илат, сандене Бауман лицейыш кошташ йӧнан. Катя дене Настя кум ият пелаш улыт. Чаманыман, тыгай ийготан-влак дене пашам ыштыше рӱдер моткоч шагал. Улыт гынат, тораште верланеныт. Малышкина школыш кондымо шотышто нимынярат ом ӧпкеле. Туныктышо-влак кажне йочам йӧратат да кугу профессионал улыт. Тыгай ийготышто йочан талантшым жапыштыже ужын мошташ да тудым шуараш кӱлеш. Чӱчкыдын тиде сомыл туныктышын вачӱмбакыже возеш. Тудо пырче гай шытен лекше мастарлыкым йомдараш огыл манын, туныктышо ача-ава-влаклан ой-каҥашым пуа. Кӧ молан мастар? Тидым пален налаш туныктышылан южгунам ик ончалтышат сита. Теве тачысе занятийыште мый шкаланем палемдышым: кӧ маскаигым, кӧ урым, а кӧ пирым модаш тӱҥалеш. Идалык мучаште ача-ава-влаклан йоча спектакльым ончыктена. Икшывым воспитатлымаште чӱчкыдын модыш формым кучылтман. Тудо артист койышым пален налмаште кугун полша. Мутат уке, тыгай занятий-влак йочасадым тӱрыснек огыт алмаште. Малышкина школа йочалан ешартыш шинчымашым пуа. Тыге икшыве школлан тӱрыс ямде лиеш. Тений йоча сымыктыш школым кумдаҥдыме дене ты отделенийынат йӧнжӧ ешаралтын. Увер, талантан педагог-влак, ача-ава-влакын кумылышт. Икманаш, Малышкина школа пӧлка ончыкыжым вияҥаш тӱҥалеш манын каласаш чыла амал уло. А Бауман лицей пеленсе йоча сымыктыш школ шкаланже кызытак талантан йоча-влакым кушта да иктымат ӧрдыжкӧ огеш шӱкал. Собирайся, народ, водить хоровод! Боярыню Масленицу провожаем! На шумный праздник всех приглашаем! 2 марта с 11 часов на Патриаршей площади масленичные гулянья. Ярмарка, концерт, игры и конкурсы, катание на горках и лошадях, сжигание чучела. Принимаем заявки на участие в ярмарке. 22 февраля в клубе «Чаплин» вечеринка «Блиц ФМ». Хедлайнер вечера – группа «Анимация». Справки по телефону 20 43 12. Частное издательство «Телерадио» выпустило в свет подарочное издание стихотворений Леонида Маркелова «Надеюсь, образом чудесным». Альбом иллюстрирован работами фотохудожников Валерия Кузьминых и Петра Васильева. Заявки на приобретение книг принимаются по телефону 42 28 28. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни. По будням на РЕН-ТВ, регион 12.